veao Bebe se veao Momoli mai se nu mamao Manatsu ifo Ilo uloto Ya o Filipili malin oto Toy manatua La tafe ngai nga Na o iyo e ya oe E muta onolo walofa E pele oe Ilo ufatu Ulo mana o te no fuma O lau Yesu lea Na e fina umai ai Lea ua tamaa e tasi e whaia Lea umai te whiawhi ai Delio Yesu keriso E te muli muli ia O ia lavolo umasai Io dato di talo ma walunga lo vi inga se la e vi inga e te pale le vi inga awa o oe lava o le atua o le vi inga na ngona ina le vai tau o kirisimasi le siku fofonga o ta alili pea. Haleluya. Ole vi inga ili atua i mea au pitonu. Ole manuia ili lalola. Owe ole fina ngalo lo faita mata. O lau vi inga lea na e au mai ai lunga o lau wha nau ngā rurue. Ia fo ia tu ia te oele vi inga ta maa wa o oe wa na o oe lava e vi ia. E uina o e wha maua lunga ina le winga o leo mamo e wha pena fo i le ie nei tae ao. Ilo matou wawa ia tu le ie. Hallelujah. Ua toe oni aso o na mātou maua lea. O le whaamatuina. O le aso soifua o le pepe o le Kirisimas. Ai whaaftai i la ua fio lo mātou atua no se awa noa mātango fio wha o mātou maua i lunga o penga te whailangi malau whanau malau ainga o le whaatotua. Hallelujah o mātou iai i le polo kalame Tuutuulima le afi. Olo ngā luela ua fio e o maile nei tae ao. Mātou lo fo ile li ie, mātou te ngā rurue pēa mbaba i atu i ate oe. Au ai sili ese oe o le momoli mai i ate i mātou le malosi malau wha malong. Tai fo umwhain mātou whelua i malau au ona wha tonu le pokalame le Global Kingdom. Whaaftai le malosi, whaaftai le soifu au ona mo oelo mātou utama i ate oele vi inga i ate oele wha manu awa oe wa e whaia mea si. Mala au le alu o lau pokalame, ma le alu le tala lelei, ma le alu le whi au moli a lau whanau, maita ita inga le nganga pa ia i o mātou lo. Vala au alu ma le afi, alu ma le mana. Oe fo i se whalongo, vala au i o mātou i ai whatasi au whamleang ma lau whasoa. Ina ia i o mea uma i le vi inga o lau afi. Tala mātou tala whamnuia na i o mātou ainga i le atafa ma le itu o le kelo. Mātou mantua fo i le ie le nei aso inisio i tu o le lalolangi pe i o Tuutuulima Amerika Samoa. Hallelujah, o lo o iei sauninga o lo malo Hawaii. Ngata i le Amerika manisi i tu o le itu i mātou o lo o ngā lulue i sauninga. Hallelujah.
o lau fina ngalo pa ia alu male afi alu male mana le fe au lau tala lele tatou malau afi o le nei tai au matou mantua le nei tai au le ia si o matou tua fine le ia se pora le ia a o ia le fale mai ta talo i lau fa malolonga Yehova Rafa oe pa iatu pa iane pa ifo i le fatua tua li suwafa o Yesu Keriso matou tutua i fatua tua i lau fa malonga pa iatu pa iane pa ifo o ifo i latou uma le li o ilunga o maota ngase i tolu au kilani o whealava so stafa o maua mai ai le li i e nei po kala matou talo i lau fa malonga i le o liu o fa lava fa malolo ai so se mai o iai le li ma fa mai ese o lele haleluya i lungo le ea Haleluya ma fe avea ia fa ma ese vala au ya fa malo lo le ea fa malo lo le vani monimo li suaf o Yesu Keriso le ali i male fa ola le ao le fa malo lo tasi mai el nei tai au Tuutuulima le afi o le afi lava o le anganga pa ia i le nei tai au fo i le vi inga iate oe ona o Yesu amene ma amene Fatalo vatu sa moa i lau vaafunga anga il nei vaenga o le tai au. Mai se sa i sifo mātou matonga o whelapa so sei tulangi o anga i atu mwhaina maua mai ai li tātou po kalame po lau whale whai ngā luenga. Ia po e ilunga fo i stafa o ngā le tai au o ta o anga i atu ilunga o sami. Hallelujah ilunga le peach anga le i atu le atua. Stafa o ngā fo i anga i atu i se. No fuanga mata ngo fie lanu lau pava ia famanuia le atua ia maua se feilo ai nga fia haleluya me foi nei vai ngo le aso ia fatalo fatoi foi le haleluya is au malanga mai Samoa haleluya pe mato malanga fatasi mai male au malanga a le sunga i le lipule ia pestata malangi le lipule o vai mea male ainga faia onga ia no se lato ta faonga fo i au wa fo fa fia ina fo mai fo nga luenga o le nei tau sanga ia fa talo fa tu lo to pa ia mo to malu pe fa e mo milita to polo klame ia ile anga le o le atua ia te oi fa talo fa tu le ta fa mo le tu o le langi ai le ngata ile o tama mantene haleluya o le vasenga o le Tuutuulima le afi talo fa po ele fa le ma ia ni ma ilo wainga talo fa malo longa na au ina wa fo ina i fi besia inga pon na inuti na me o mo fo il le abatanga fo le dei vai aso fa tu ile pepe le kirisi bas o ia o le ali o le manu malo o le fa o la tanga fu o lo so i fu a malo wo ia o te fa talo fa to atu ai ile sunga il fatonu hallelujah le global kingdom malo le so i fu i lo sunga e fo ina o lo fa le mo fo malo stele fato no le malanga faltua vi ele li auti lo ele e lo to tele sa so do pona nei le fiafi lai foto ai mel malanga altina vi ele li praise God manatua i altina ya sara faltua le hallelujah le fato no il temi taliu mai ai po le aso ta au po na nei anga le fo i le toi taliu mai o le fainga malanga mai America ia a lo manu ia fatonu do ia anga le o le atua ia le atua praise God ia fata lo fo i tam matene ale to mama tina ila to umala mafia fiel dei po kalame nei to sanga atua ia le mutal tato po kalame ia le wo mai i New Zealand ia mata tu fo baba ya tu fo il tato fale wale si le fasala watu i tonu il tato ofisa au tu le global kingdom luas furmane lua a station road i o ta hu i ele au kilani ni usila sa o ale mo ya le o tangata i o ta hu ele o ni usila i ele todo le tato te i tato por kala le ta ya wa ta lo fatu manu ia fo tau no mai ni sel de lo ia le anga le o le tua tau no mal fainga malanga tai mai le anga le o le lima ngai sol vale le mako mai
Elo se vale le New Zealand. O fe la visili bo kwana ina o sa vale be o ya tu fa fo ya ta to vale le. Va tu le wona so la vale tauti o ye. O ba tu le o se New Zealand vale. Ba vale. La pia la vale pe ko. O pole ale vale le wal fo lo wa ya ko la ngale tauti le na ta o to le New Zealand le ke lo ba se o se New Zealand e se le va. E fa pe mo le ba o no masina o rental vale le tonu o i tonu o tato company vale le e New Zealand no fa o lo ye na I fa le ton fo isi vale le ia e o fa ma mai o le vale o la le au le o le vale fia tau ta ba fo le vale le ale au asia I tato vale le New Zealand ia le tua fa tai le tua ia mau fo ia si ma ko New Zealand ia ngale le tua ia fatalo fato ia au na le tua fai ona mafuta fai nei po kalame global kingdom hallelujah ia po kalame ia fia nei fale wales fatalo foi fale wales ia fia hallelujah ia ngo o tasi al fale wales o te lona maola le global kingdom pa balo rua tuai ia au na le tua praise God ona tasi al fale wales o te lo ina na maola lua mai nei global kingdom ia fatalo fato fala wale si es o ngalu ai au na le tua so au na malo fai o fai ba malo ngalu e malo tau tua ile tua malo no fina ngalo ia le li lo fangia le tua le ungo nei tau sanga lo fangia foi o tau fai ba lo filima ia I pele manuia o le tua lana fa au unga I lunga ia o tau sunga au wale moli ina o le sa vale mal fe au le tala le le tua pi le li fatalo fa foi na yo uso la mua haleluya ia vi le tua malonga lue haleluya ile ngale le o le tua praise God ia stem foi pe fe lo ai te fo se atu na to pito no ia pe a tala fe ngai fina ngalo ile tua I polo la mi walo manu ia le tau no mai tonu o au kila nei o lo ia ile anga le o le atua la tato o le upo le atua nei tai au o le uche tal no le tato sa vali atua ile aso kirisi masi e pe o le tau te vai atua I fe au fa lata mai ele nganga pa ia tato ke fa soa I ono le la le o le matautia o le atua ma le moli mainga ele atua o lana mea lofa mo I tato le wai ua ina liu tino tangata le upua le atua. Ia le li. Ua liu tino tangata le upua le atua. Praise God. Le ua tato whaalongolongo iai. O le atua, a wai tato ua liu tino tangata I le upua le atua. Le ale mafua anga o le liu tino tangata o le upua le atua. Wa ia oi ua liu tino tangata I le atua. Praise God, malana sauno anga ile ataimi male ataimi na faua I mea uma. Hallelujah, ilona feta lai mai. Ia le ali. Ai ona o le alofa I ata waiwai na ile I fai ai ta ua le feta lai mai o le atua. Na fai ta ua I a ao le atua. E se makau ki a a. Ia le ali. Ai sisina matapapa ai ile upua le atua. O le feta lai mai o le atua na fau ai mea o malava o I le lalola. Se I vanga na o e aisea o le pale I lo nao. O le pale ali I o ngā ruenga le atua oka. Se atua I na anga le. Pa ngā lea wa ngā sala le tangata o le au le vi inga o le atua. Toi sa ili mai e le atua I ate I ta ua. Wa whātau I ta ua. Na fai I ta ua. O lana polo kalame I ta ua. A le wana toi whaataua mai. Wow. Praise God, hallelujah. Ia le li. Matautia lava le atu. Ia la uvai le umasani. Ia oe a fea pea fai la unga I le ataimi ma le ataimi. Ia le la utoe tala no atu ai il neita iao. Saya te ia le ola le mata upue o Ioane le mata bua mua a olona fai upue. Ia mata man fai upue fa tau mai I fai upule
Amata man foi mua sai le amatanga le loukou sai le atua le loukou o le atua fo i le loukou ia i si winga o le upu o le atua o lo taloa le atua i lana upu o le ata le o le loukou o le pueleni loukou ia o le tau ia te i tātou o le upu tani o le word ia le tau ia te i tātou o le upu a Whasamoa o ia lava sai le atua i le amatanga na ia whaia mea umalama ele ai fo i se mea tasi na o whaia ele i whaia ia. Sa ia te ia le ola foi o le malama le o tangata. Sa ia te ia le ola foi o le malama ia o tangata. Saulon fai pule surfa. Ua liu tino tangata le upo le ato osi koe kua kusufukas. Mana ia e. Ua maliu mai o ia ilona lava nu. Ai le Italia o ia e ona tangata. Io stasi vaenga leo le whanga o mai. A o i lato uma. E Natalia o ia mwhato atua ilona suafa. Na ia vatu ia ai o lea manuia. Ia ave i lato uma whanau o lea atua. Oka. O i lato uele o le toto na whana wai. Ia. Leo tato ilo. Le winga o le mea. Praise ele o le toto na whana wai tato. Ele o le loto fo i o le tangata. A o le atua lava. Wali utino tangata le loukou. Sa mau fo i o ia mai tato. Na mato mata i lona mamalu. O le mamalu lamba lea o le alo e toa tasi o le tama. Ua tumu o ia i le alofa tu noa ma le wha maoni. Ua liu tino tangata le upu o le atua. Mi ia le li. O le pule le tatou whaita wai tala Ioane o Ioane le tu siel nei tala ia. O le mai tau lea ma le moli mau ia. Ai latou e sa ili ia ua mai ai o tatou teimu tatou wha mautuina ia o te lelo ia o tala anga o Ioane evangelia le atali o 𝚟𝚒𝚍𝚎. O ia le na ia tu siel tu silea o Ioane. O tu silea Ioane evangelia ia o le atali o 𝚟𝚒𝚎. O tamo Ioane lo na uso Iakopo ia le ali. Le mori maua Ioane i le malama le tilo Ioane anga i le malama i le amatanga. E tile ata imi tātou te whalongolonga i pei sa vali ese e momoli mai ai le malama o le atua. Na whaia i le upu a le atua mea mo. Le unua i upu a lea mai le fofonga o le atua. I le tala tu stala a kenese. Sai le amata a. Na whaia le atua le langi male lalo langi le amata. Saso ona nunumi. Ngao. Ufitia le moana e le pou liu. O le ata o oe. O le ata o le lalolangi, o tā ua o le lalolangi. O au o le lalolangi. O tā ua o le lalolangi. Na le lalolangi nunumi. Na le lalolangi palapala. Na le lalolangi le aise mata ngofie. Ala mai feng. Hallelujah nunumi. Le pouliuli sa iai le pouliuli sa nunumi ngao lo ngele ya se me ya ke oe. Le aise me ya te. Aya. Sa ufitia lo uolanga ma lo uolanga le soifua a toa ma le laulangi wa pera o fato le ata o le laulangi o le ata le faifi au le tau talata o le ata o le tangata sa ufitia i tatou na o mea sese o le fe au le nei tae au ua liu tino tangata le upua le atu tatou tue vava ai ma le fesilite ai se a ua liu tino tangata ai le upua le atua. Se atua ina anga le se atua ina alofa e maua lunga lana sila. Le mea sa fai mapale a li o ana ngalue. Sa fau mai le malama i le ngata i le o a ao le atua na wha palapala. I le palapala ai se a. No le manatua. A tato ba ini jang ata ai o tfasi. Se sumaya.
Ale ora tu stangata to wa itangata fa ewa ta ngofi bele le va pe po se so mai ko se awa se so mai mo stangata ma walunga po stangata fo I tatou te lo tatou malo ale wala tu fai fe awa tatou te va ai ma walunga I ai praise se aya Eselma tautia o tatou wa ai fa pena ista ar tatou wa ai ile atu ele faya tatou maua ma tatou tutu wane lau wa ai ile malama na fausia ai oe na fausia ia una fausu ai ta o ele atu di ele praise God ole me mo muale de sau fonga ole atu Peila mo upo le atua sai ai au iai le fofoanga sa fengao yo ya ile nganga o le atua I lunga o le fongata. Hallelujah. O lo pupula mai le fape mai ane wa pupula mai le malama I le polio. Ai le talia le polio. Ale wa pupula mai le malama. I le atua la ta vai atu pe fenga fole le upu mua le ona tato e me I mai la ele ta mata ile malama le tal no ia Ioane le au mai ia Ioane hallelujah ole upu le atua o Iesai le amatanga le upu sai le atua le upu o le atua fo I ole upu He is God from the beginning, the word from the beginning, the logos from the beginning. Hallelujah. Ole upu le atua mai le amatanga ia malama ole upu mua le na palasi mai I fofonga o lo tato watua manu malo male tamao lo tato wali o Yesu ke so le tamao tato wangama ia malama le upu mua hallelujah praise God nefa mai yo ane wapupula mai ile malama wapupula mai le malama ile poli ai le talia le talno ia ta ua talno ile lalolangi fatau te le lalolangi yang sala praise God tawane ba ile upu mua le tu ia malama ona malama le o meo praise God ia le tu te lo le fofanga na le tu e am ole mana onga le tu ia e malama ia o malama ia e silafia ia owilo ia ta manino ila na fofuanga male lale lei o le atu praise God ina ia o tava aia le mata ngofia o le atu ele lei le atua e watu pul mana mlama male fai unga na fai upulea o le afiafi male taiao o le aso mua lea. O le afiafi maletai o aso mai whapean tanga al tuspaia. O le afiafi maletai au o le fisili le ame usi whapea leanga o taimi o lo tātau afiafi. O mea sa so ona nunumi ma ua ngao sa leise ola. Lai pongi sa I la ule whamtalanga e soso ni maile nganga pa ia leo talno atuai. Pongi sa o tātou wolanga. O lona winga o la tātou te le pō, la tātou te le pongi sa, la tātou te le o langa. Hallelujah, le malama na o le fesoua ina. Nunumi, ngao, o lo tātou mafaufafa pēa tātou la tātou te iloa le ato, la tātou te popoto, la tātou te atamai. Ai pongi sa I sila whanga le ato. Ai o nei vai te mi a tātou tau mo meo lotu. Po kalame le tātou awina atu Tuutuulima le afi o le ata o le anganga pa ia pasi atu, le stangata tu atu, I le stangata. Hallelujah, na yo taf ale me pasi ai le afi. O fia mo mul tangata na yo taf o le faina mula ngai ke ngof mo le afi. Passing the torch. Passing the fire. O le upulea I fo le ekalesia manai se ekalesia na running with fire tamo e le afi. A le mana onga I le nei tai au passing the torch. O le ata tasi Tuutuulima le afi tu atu. Hallelujah, le tangata na iu taftafa. Ia le o mo mau ia te oi la pokala men mai sambo. No sau le ta usau au ke pa e mau o usau mai fafo.
mai Amerika sa Alaska o sa wela ia lea o famanu ia mai le tua ia cha a o tau tonu mai a lo ke le mateo man le o chalu o tau sau mai o tela tu polu tau sa mai le o sau mai i Amerika o sau loa fe lo maltina fatu ready ka hoi ka ko ka ka ko sabai yo e wa mu mal tolo to fia faise se ngaluenga fo ia le ka fia ka lai ni ia le atua lo temi fo ko alfa longo le ma mai lo o la wo leo ma sani ma ta faoi ia pia so se mema ta faoi le olanga atia o lo so to sa tini o ia le va ia pang ta yu ta ta fa ina ta nana o so to ai o so mai fatoi se ta lo fai le sungale ale malo li ia le atua io po lau sunga le lisatini sunga malo vi ele atua o che fai acqua e osso mai le e fa mangiati ka pumbilo mu perché lo mai ngakala perché mo mai ngakala lo mea anga sala ale fa longo bai o la tala po ale ka fai le leo o la kala po ale o le afi passing the torch. Hallelujah. Tala fa iso e tangata. Ai se foi le fa longo la ele fa longo le leo le marsatini lo mata fa mai le tele o taimi le satini ya le ke ka ai le ke ka fa ale wo ta wa to le pule o le afi wa au mai ele to ke manga va to tangata le io o tele ilo na taimi o le afi le mele o te mana ba awo ne ma o no fo o ma fa ile ba fe ilo inga mua o la utala inga mua lea o le tangata mua le wo utala ai haleluya ale upule no utala mua al tangata ni ia le atu nga le pau wa le tala no mana va tu al tangata haleluya praise God mus kapungilo mo que eu sou mais bangakala o foi a tudo aqui time sa la titi foi apostolo sa tamoi titi awo batua foi a kango foi le o que ko le ko so me sole sa lo va ai ali o vai feia sa balanga kakale io o ka termino o tango nei la tanga io tangolo ie fa luange ilunga iele se leni le wo mana oi Tuutuulima sia wo presena upu malengutu al manosi ele va no tamimita ia Tuutuulima le afi ole nganga pa ia e tile o tango tu se afi na tu mai taf le te va tu le yo taf ele le afi ale ke fa ma fa kala ngal malulungi sila e ta le la wo ya se wo le praise God ni ia le ali ai saudala le matu ale tal tonu le te fa tu se tala fa pe ya te se taimi o lo langa le okay ya la te mal no te la itichi io ia le that is 95 le wo ko mo ba ngila alule te ibali praise God bani leo sfiki osomai asola titi ya sa fa logo fo ia kala ya kia fa logo fo ia apena ta ya wo matua fo yo le matua la le fa le nganga wa tele atanga ta wo matua la fa ya me ata moiti la fa ya le tanga ta wingo ta moiti fa ya winga ele ta la fa ngai fa ya winga fa pena tinga na fa mai te te alu le lotu langa ese ale alu ile lotu ese le alu ia Yesu Kristo o le anu a ele lotu alu pese masanga ya masanga ke foi mai ya te faya lo wo langa tua you still in old hallelujah es la tele ele nga ele o langa kuwa ya tato wo langa tua te foi ma langa o mena fa ile lotu mena fa ile lotu ete anuna na ufa na e fa longo ai kele la ngona ete le la ngona mai to tonu o tato lo fa pena le o langa ele fa pela o se mele anga o fa pele ale mena sa ta o la foi taita o karle masau de loku masau de a fa longo vai fa o te kata le a off ole a o off so swani
I to tonu le afi ango sala. Le satini le ala wole le. Praise God. Musole. Atu e mo se ava no. Vai nga go fa yakwa mo se ava no te la te festa fa ba no sin tai bangsa. Mo so se kai me ka la kwai. La le aso. Ala kulo. Awang e fa kwai ala la talata e nofo. Se la fa kalmai. Mate atu la solulu. Ala songa fua le o fa mate atu le solulu. Ni le. Olia ole wala pe ekipi ya kwa pe ekipi e sawi fusi alu kipi fa pe alu ka pa be a ngofola nga u ko sai pipi e ke alu sa o ale wala ka vai aka ma vai yola leli e pe mo to e boli ma wa to le man ia ma mata mo fi ore na o alta ao fatu tina ela solo le tateo tai ta fa ngata mana tau kaka so wali bale twinga utuma to fa le no sol fa no ina lo tua mai ba pe tanga tu uiluma so tu la titi uta lunga lo o so mai ku lo vai sau ilunga o ka masangi le fa popo ka masangi alu fa me ai ta masangi fa ngo fe awale ai nga lu sol fa no mo helo marka malo Hioi, halo uno berkamar, pi onga, ia moele ulu le lungar pi onga son fangua. Ia le to. Amat sa inar cala inga, ce ile. Leo ile. Baik me wo tu watu le solu abang ngalo leo le mata. Na no ba ai mai ya wo ce ala cici le baru au tu watu. Wala ya tu mal leo. Hey, wala alumu yo mai. Oh mai la fai le loku. Wah, vai sau o leva na mana o mia pangota se leo fa pea. Lai tofu bang ne fo I malele lo tau tala tofu mana sapen. Tofu male anga ese lai fainga wenga masa na fai pangota fainga o mang. Ale o. Hey! Pangoka. Oh, mai la fai le loku. O sa fai jau. So le ba tapa ai to pe wa fa ai ba fa o asau la lo tonga fa. So wala tau 𝚘𝚘𝚦 Lengta ele. Na o mai ano no foro palo male. Man fa mal se ele atua. O leo te tala no anga e me o le afi e mumu. Tuutuulima le afi. O leo lua I afi ana na o tutua. O la utala inga I totono o tafa ingata. E mata o te lo jele ia lo e musu mai fiu. Na me mai kai ao. Yo fa ya fiu la pula o pe ba pe sau ya so uma yo fa pe le pe a ba yo fa to 𝚟𝚑𝚎 le la tu la stof wala solulu le wata no fo la sof tofi ma ke beles fa so mai mai fiu mai o lo na winga ta te lo le polonga tele mo la to ma fa le polonga e la to fa salanga ya ai fa mai ya satini o te me ta no mai kai mina ya vai pensar tini ole ka le iba ia ma ko ke mo ka mo o afole o le balu wale fofu le alonga itu ole a 𝚘𝚘𝚦 le af na ye tangata na mo mia le afi na te mo mia le afi alang kele o ku ia ole afi ole nganga pa ia ele o se afi ko ko sikaleki ele o se afi fa mo ise fa ise me ai ele o se afi e pusa ise a ole afi ole nganga pa ia bi ia le ele leile to praise God matautia le tu mana vale tu e me ole mala malama na ao ina anu le afi nga ole nganga pa ia le 𝚘𝚘𝚦 ole mala malama ua pa ia tu ai le ola e ia le fa malolonga haleluya e ia le fia e ia le oli e ia saoloto e ia le file mu lo tafe atu haleluya mai le sources haleluya o mea uma o Yesu Keriso e ala le taita inga le nganga pa ia vi le tu Samoa
Pe o le tatou te iai ua liu tino tangata le upua le atua. Praise God. Ia umano na tangotu lore o le atua fau tangata a. Fau i ona a ao e pe ona tatou ilo. A whamaila utuspa ia ole a fiafi male tai au ele I faua o ele atua whape a mata mai le malama ai ua ele pongisa ese le makaukia o le atua. Nai upuana e lua lea ute au maia. Hallelujah. Ole a fiafi male tai au. Ele faua o ele atua o poro kalame le atua. Ele a mata mai se malama. E fau mua o ele atua mai lo taua fiafi. Se ia susulu mai lona malama. Se I pua ina mai le malama ke riso I to tonu iate oe, I to tonu iate au, I to tonu o so stangata. Ia le atua, ele le atua I teimi uma. Praise God. Lo taua fiafi, o lo uolanga le angale sai ai. O lo upongi sa, o lo usoona alu le mafofau. Wai tu ainga, hallelujah, pongi sama le taua fiafi sa ia o tatou olanga. O lo tatou wha mawalunga, o lo tatou wha misa, o lo tatou whasi ava, o lo tatou le alofa I lo anko, lo anti, le alofa I tangata, le ono sai, hallelujah, o mea uma ia o lo ai o lo manu, o ia mea uma that is our taua fiafi. Awa o nei ina pupula mai le malama le ua feta lai le tua ia malama. Ona malama ai lea. Ia le o tupu mai le malama ia. Meno vacho o tai ai taua fiafi o le upu le ua liutino le upu le atua. Ua liutino tangata le lo kou o le ola. Ia le ona ole fina ngalo pa ia ole atua. Ona ole fina ngalo lowa tua ia owola, ia eola, ia toe maua le maftanga le atua male tangata na ia fai. Ia le ali. Ia ole taua fiafa kirisimas. Ole taimi ole kirisimasi le taimi ua liu tino tangata le upua le atua. Waleba na awa wa I maile atua yala ese pe on family tu sia e peru mta mua au no foi pu mua ia le se vai ta watu tato maude. Praise God for fa mo yanga yate oi yate a umai tau. Hallelujah. E peru e peru mta momoa non fa momoa o le atua o le feta lai mai ana mua yo tatou tama ele au profeta na aua wa I mai I tonga fiti ese ele ngata intala no mai le au ile tula fono male au profeta o ata ese na tusia I ele atua lana faola tama e ala ia Yesu Keriso le pepe le kirisimas. Pen fai man mta upu kenese mta upu e tolu fai upu suma le lima. E fa nau le tama, la tala noa le kirisimas. La tala noa I le taimio le kirisimas. Ni ia leli. Tu ule tala le tua ia aper amo. Hallelujah. E fa nau isa ako. Ala e fa mai aper amo se tama. Ke lo fasi o kali o Isamaeli. Io e. O te alofa I lo watali o Isamaeli. O te whaalau te leina Isamaeli. Leanga o lo toto ma le tangata na tupu mai lo tino. A o la u whea ngainga mai government. A o la u whea ngainga. Hallelujah. Mateo sia ma le tangata o Isaako. E whaia le Isaako vi ele atua ele leile atua. Ele leile atua I taimi umalea. A o la u whea ngainga.
o te alofa ia Isamaeli, o te whaalau te leina fo, leanga o lo watali. A o la o whea ngainga, hallelujah, o te tuuina i le tamale, a ele whanau maita maitile. A uo o i le taimi e whaatoa i o naso e whanau ai Isaako. Hallelujah, praise God. E o mai taimi o whaiwhina mo whaiwharonga, hallelujah. O ai ai le ite i tāmale i o e. E le whaingo fie le whanau mai o le whaolotanga i lo soifua mala uola. Mana tū mai a o le whawhine whaai atu i lana tama i le aso whanau tuli ese. Kuli ese le whinga ngā whine polonga malana tama i le whea ngai ri ngā polonga mala utama. E le no nofo whaatasi, hallelujah, le tama le whawhine polonga mala utama o Isaako tala i asaro. O tala ia le whamai le tusilea e peru. O le atua o le na feta lai mai ana mua i o tātou tama ele au perfeta na aua wa i mai i tonga fiti ese. Ia le tātou te ilofo i tala perfeta. Praise God, e tō le tau pou. Whanau mai le tama. E ilona ua le maro. E ngoa ia Emmanuel. Wa ia te i tātou le atua. Ia le ali. Praise God. O hai le tama. O le pepe. O hai le tama. Le tama lea. Wa liu tino tangata le upua le atua. Lea le a whanau mai le awala wa saunia i le atua. A le ua longo mai i le tala le au perfeta. Amene. Tala noa mai tusi a teu tua nome mta upe suma le valu. A olona fai upe su lima ma le suma le valu. O te whaatula ia so o to uso. Hallelujah. Tau te whaalongo i lona si ufofonga i mea uma o te tautalai. Mo se ta watu i le nuku mena e whanau mai o te whaatula ia so o to uso. Le tama e whanau mai o le tama o le pepe o le kirisimas. Oi, o Yesu kirisi. I ia le li. Whanau mai fo i tatou titilo atu i tama o tāwita. Amene. Amene o le tama na whanau mai le ai o pete le ema. Praise God. O i na whanau mai e le pepe o le kirisimasi. Lea na whaataita ia tāwita o le ata na tusi. Hallelujah. I le tusi atu la fono. Praise God. Whanau mai tāwita ala no fo le tupu o umana whaau. Ai whanau mai tāwita o le tupu. Ala whanau mai, ai whamai le tala le atua. Anu le aingo ia se whaau uru tamaititi. Tamaititi pito ala i titi ala le whanau. Amene. E tōre tau po whanau tama, na te tuima momo le ulu ala ngata. E whanau le tama na te tuima momo le ulu ala ngata. Lea. Ale ala tāwita o le tamaititi. E latu i a koriata o le atu ti Apollo. Foa ina mariti Apollo tu imo momo le ulu le. O te aisia, o te tala tu spaia liu tino tangata le upu le atu. Wa liu tino tangata le upu. Le atu tu pen whawhea. Pe whawhea ntau nu unei por kalame. Latu tāwita. Whailo atu. Nā ripa wale o le maana tongi e le upu o le a. O ia o le maa tuli manu au pito alunga. Hallelujah. Wa faima manuia. Wa faima tuli manu o le fale o le atua. O le ata o Yesu Keriso. I ia le ali. Praise God. Whaailoa mai le mea na whana wai. Pete le ema e wharata e le tō pito oe. Awa e tupu mai a te oe le whaipule. E le tō pito oe ia yuta. Ta umai le nu e whana wai. E moni lama len whapea mai ei le tala. O pete le ema. O le fale falao o le atua. That is God's bakery. The house of bread. Tele o whaupunga e whaupu ai le tala. O le fale areto. Ai tupu mai Keriso. O ia o le areto e pei ona ia fola ina. I le toe paseka Yesu mauna so. Oa unei o le areto le ola. I ia le li. Le ailo tino e ola.
Le wa ta uma yai vi ia le to ole a reto le ole falao le tua ile lalolangi a e fia fata falawa haleluia tele falao ole vo ite ine mu se tele mau falao ese ole au saina ine o ai to ngata fai falao le ye vo ile usa mo aya langa o falao ina na tato wa ai ye mau ile ola haleluia mana bai a ole ola fa le nga ele mau mai falao e maua mai le areto le ola o le falawa o le ola. Only Jesus Christ is the bread of life that satisfies your needs and your want. Hallelujah. Na te whaamalia ina lo mana onga. O ia o le upo le atua ua liutino tangata. Hallelujah. Le tatou te iele vai yaso. Tatou te whaasoha. Mo tatou vaai. Ile liutino tangata o le upu o le atua. O le atua wasa ili mai le atua ia te tato. I se awala. Ele ai se isi malie ili fina ngaro le atua. Awa umana ta pena mai ele atua. Iala ese ia whaingo fie ona e malamlama. O umalamlama. Matai lo ai whaale nganga. Le au mainga o le. O le lawe ina ma le whaolatanga mo oe moa uma societas. E whalongolongo le tai hao vi ia lele. Praise God. Wali utino tangata le upua le atua. O le upua le na whauma iai. O le upua na o le upua le atua na ave perfecta. Na ave societasi. Hallelujah. Praise God. Ile winga o le whanau mai o le pepe o le kiu. E tō le tau pou. Ele to se fafine ele o se fafine fana mas o tele sana fana bo ai se to ai ngata ta uma ole tau bo a virgin hallelujah ole teine tau bo ele faia sona to ele isi sele u pole to ele se tangata le atua e tala pelo ai saule angelo kapilielu la faitanga me Maria la tau na mea po la sa eusa na kuka ia po la foi faisa na auli po faiso na fala po la favulu ia po le asenga lenga uara geo le tala kapilelu Mariae ia walo faina oele atua ke ai saule tala walo faina oele wale bana faatali fafingele le perfetanga lea wale bana so se kenge so se fafinge hallelujah ole nu o Israel wale bana faalongolo le perfetanga lea it's about 600 years ago le perfetanga Isaiah ile vama le taimi latu bel taimi na faiel perfetanga Isaiah tau le aso na fana wa Yesu pe ama le ono se lauto sanga aya fa ba ai umatu le tu pulanga ele o to mai ele o sawa sebe ai o se tala winga ese ile ta yao Mariae ualu malo galu ya wa mai oi ya sa sumaya isele mana ia le tau anga fau le tau sala se sumaya se mana lo iso wala tu ia wal fainga le pa o tangata tali le wa for time na tali apero amo malo na watu ilo la fale na fa no fo le lei mulu la to vai ala mai i se fa se ko so tu ai se va todo tu le ia sara to pela mai oi ka malo o mai oka ola ta pena upu ale atua o tau nuu le loto o tangata ola ta pena manuia o le atua wanga i mai ma tau lea o atu angelunga wa umanta ui le atua ia apero am praise God e whanau sara a le ba aia apero amo o tangata ave fe au tangata io tangata pa ia vi ia le ma e pele tangata pa ia fo ia o tangata tali malo ea oa mai oi. Oe tali malo. Ia leo hei sole. Oka sole. Le.
tele 𝚟𝚑𝚍 mo le anga le leo tangata whaftai tele aina I ainga ma whanau wale atua o ila to umanga le lei mai foi ile nei foi tau unga mai o nei whainga malanga ta whao ia le li praise God ia na ole o se fe au foi ile mai tātou wheiroa ia I foi lunga upenga ta whailang ia le ngata foi ile tātou whasoa whatas tātou nuti mea whatas ele manuia ma le lale lei o le atua amen mo tangata ia kali sa mano ili fa pena ni mano mai sa mo pen mano mai fia se la ya fe atule si mano va Yesu na fe atul taule le tali bali ele va kali ba ko mano alu io fa pena le o Yesu le wanga ya tu ile ataimi ma le ataimi ole upuli utino tangata le atu ni utino tangata le lo ko le ola ya tato te tapena fa nau mai hallelujah lona fa nau mai le tato te afua I tato fa malos I le taimi ma le taimi ana laba fa man yanga le mabai praise God Maria ya no fo angelu lungo no fo ya pe tato va ya tato be ya fa ya no fo lungo no fo ya lo ya umana na mulu vai yo no foi lungo no fo ya batu mono na ipu vai o soatu va ya ku kanga sole pe o mea amareta le na lu fai ya Yesu le taimi na utau nu a Yesu au jo ko ponga la mareta vai ya ko ya ia vai ya ko fai upwa se va ya lo wa finga nga le ka para que ngilo ka ayo le ola ngamar ka sa wale ngat ngofo au bo to le loto to I loto taimi le fa longo ia le atua mai le mau le anga I malanga fa longo le angelu I tala tangata le o taimi kili va fe au fo mai le angelu Maria wa lo fangia o le atua o le taimi lo fangia le atua praise God we ali ke io Mario kalo fa ia fe to vai ni alo pa mama tinana na watu wa fo ita talo ile io mai ele o mai po fai se fodo ale kalesia fe isio ya fai so vai na le angelu mai ia o lo wa figele fatan talia kama ngai o lo wa figele fatan talia ya o wa lo fangia o ele atu ole ato ai ole ato oe to ile nga ia le tapena pena ba tau le tala isa le o tau no le tala isa e torta ale o sau le angelu male upu e to oe ko la voy el ko ole to ile nga pai amen ole to ile e to ile nga pai ia le praise God you wa mata ria ai o se wa Maria taimina mo fo tane ya Josefa se mana ya ole upuli utino tangata le atua le tatio lale au mai au profeta fai mai o e fo I petele emma e farata tautino e lua petele emma tuspaia o petele emma lunga atu o Nasareta la famel tu se Joshua from le iba fa Tuutuulima praise God I fai ole tua oile ole nule o sepulona mana fatali e inu una e tu tonu ia le petele emale praise God e tu le tua oio nuna e valu mai le nunga atu oile tu matu o Nasareta ele o fa pe mai o e fo I petele emma I Galileia o petele emma I pito I lunga o Nazaret o e fo I petele emma Efarata o le ngomo mole o Efarata e la wiloa ia nu le ia Efarata ale o palasi ele ngole hallelujah o petele emma mi ia le o le ngola le leta mai I Utah ele to pito o ia Utah leta mo le petele emma nino le ele mafaina ofiseta I petele iloa I sa ilinga o le petele emare
E le mawhai fo ina so na o tangata whapea o petele e mai whiidi ia le li a. E ta o te o fo te mina o ai makoi ma ta o ile. Na o ai makoi ma ta o po fe o ia ile me o fa na o ile tupu o tangata iutai. Fesili he rota. Ia oa o mwhai fe au ma le awos taulanga sila. E se mea whape o kau o mai se whanga o mai o se. O whai mai se perofeta winga i se tupu e whanau mai. Oso mai waki ngā loko he rota. Ele puma mai ale. Ale o skaula. Oi! He rota ale tupu. O lo ta ua e mika. Whai mai mika le perofeta. O oe fo i petele ema e wharata. Awa e whanau mai a te oe le pule i lona nu o Israel. So le. Oh, e lulu alo ulu awa e ki ngā. E lulu alo ulu awa e mangua. Whapena tātou a i te mwhe tau te whalongotua. O mai se tala i a te tātou e mo i almenga e whalongo. I anga e whai ale ale lo o mai te me tā ofi ai oi. Male me sele te whai. I ale ali. E le leile atua. Hallelujah. Wali utino tangata le upo le atua. O ia ole loko ole wala. Hallelujah. Praise God. Ya ingo le atua ole malama. O ia ole malama. O tatou whatali nei il malama. O lo tatou whatali tali nei i le aso soifua. Ma le aso na awina mai ai e ke le atua. Hallelujah. Le whata unuina o ana fionga pa ia. Le whapea mai il tu se ai peruna awa wai mai na ngai mai le atua e fia awa mai yala ese fai mai ele au perofeta a le tu si fo ia tu la fon. Praise God o lo ta ua mai ai tala e winga ia. Tala e winga ia Yesu Keriso. Ma valo anga perofeta ma mea umalama e winga ile tama afana umai. Ngoi mai le atua i se awala. Ngoi mai le atua i tino. Ina ia fai ngofia ona e malamlama e sa o ale. Le atua e mawhai an kako whakingo inga pe a kako. Mawhai a mea uma pe au loto ai. Talantu special lamo sa e to tele vai vai. O te lango ia. Nongo winkiaru lango inga ia kupule manos. La ititi au ai mawhai. Pe a o loto ia. Vi ia le. So se mea tate loto ia. Tate whaia mai yota loto. E awa ile atua langalai la ngona e le atua mea. Le mea na sau ile fufine e pa ia Yesu na sau malona loto fa atua. Loto fa atua. O lona tangata atoa. Ua taatia o le ala na toe tau mo whainga. O lana toe tau mo whainga muli alea. Praise God. O lona pai tangata ingo ia Yesu Keriso. O lona loto atoa le o sau mai. Pai a whama Yesu wa pai man. Oi le wala to ele man. Oi ka o pule man. Ia le to isa. Pai le loto atoa man fa sa mo. Lo uso Kerisana la wo e ala ia Yesu Keriso. Le faola mo lo tato wali. Hallelujah. O le anga le lei ia te o anga le lei ia te ui taimi umo lo soifua ma lo uola. Praise God. Wali utino tangata le upo le toki. Ia eva ai ora tangata. Wana whaatino ina mea uma e o ilona whanau mai. Lea tātou te tā pena atu iai. E wha manatu. Le manu mā loa ia i o lea whanau mai. Ina ia te ufatu i lo loto, te au i lo loto. Hala o lea tua e le ma wha matala ina i se ngangana po se upo se tangata. Awa mana o lea tua ia whaingo fie ona epu e maia. Ia whaingo fie ona oiloa sole. E ma whai ona whaia le tangata. E ma whai ona tā whaia i le a mata mai le unuai ma ainga ia Keriso ui mai le awala mawalalo. Wha mawalalo ina o ia. Hallelujah. Ua pei o le pango tā i le moli maua le tusi a Filipi. Hallelujah. Ua whasarata olona maliu i le satau. E le maliu whapea se atua. Wa alwa inga le na lente te le iutei. Whai ole akua ai maliu wai whapea. Ese le awala wa ui mai ai le tua ina. Ia o mai o tā taimi. Ia o mai o tā aso.
Ia o mai le tula ua tatu tua ile nei lua fe lua sulima nga ia tu le fataunuina ole whamanatuina o tā malos. O iei se suinga ua te le se whamanuianga e o mai lau soifua mana wola ina ua tā va ai pea. Ile upua le atua le utino tangata. Waliua le upua le atua na takmai le atua ile au perfecta ma ele tula fono male salamo e winga ia Yesu Keriso. Lele wo o mailo na fata unuina fai mai wo o mailo na poe atoa yaso. Fa atoanga waso o fana mai. Fana mai le fafine sa no fol tula fono. A fine o Mario. Sa no fol tula fono. Ui mai a laito tonu o le tula fono. Amene. Aya na sawe ave ese ma fa manino ya te o fa pula ya te o fa pea lo fa nau mai le ainga o le atua. O kaka I maua lalo se awala o le atua e mana o le atua ia ta o ilalo. E mana o le atua ia ta fa nau fowina I le loto maua lalo. Le loto salamo o iai le fa au unga le atua. Te ele atua I e wha maua lungu. Po o aia tangata la e nofo mai, o la e lala mai, o wha alongolongo le upo le atua, me o ke le wha maulungu, o ke le wha maulungu. Ma neia a fua ina ele atua le alofa tunua I e wha maua lalo. E te ele atua I e wha maua lunga. A e fua ina ele atua le loto maulalo. Hallelujah. Le alofa tunua I e wha maua lalo. O fofonga o Yehova o lo fetau fetulia I le lalo langi uma. So se mea o lo e sao fa iai, so se mea o lo e fa longolongo mai ai, so se mea o lo ta mafuta I lo wainga. O fofonga o Yehova o lo sisila I lo loto. O fofonga o Yehova o lo sisila I lo loto. Mi ia leli. E a ona to e whanau fowina lo tangata. Hallelujah. E aona to e whanau fowina. O le fesili le na fesili ai. Hallelujah. Ia le faipule. Po le oa o tula fono e beru po yuta ia. Ia Yesu. Dale e wala o te maua ile langi ma le ola e wha mai to e whanau. To e whanau. To e whanau. O lea talia Yesu. Talia o lea whanau. Whanau le vai ma le anganga o le upo le atua. Oi, o Yesu Keriso. La le tafe mai le anganga. O le upo le na ia whaatonua mai le anganga pa ia. Fai mai le utus pa ia sfuma le whaaltus ia Ioane. Fai upo e lua sunga le ono. A awina mai le anganga pa ia. Awina mai ele ta mai lo wingoa. I lo wingoa. O mea umana ufa ia. Tele me fia awina atu ia te utou matala noa ia te utou e usoo. Ai se o maponga ele mawhawhai o utou e lai whaali arko whaafia po. O lo pongi sa o utou e a fio mai ma etalia le nganga pa ia. O na whaia leo, o na utou loa leo mea uma leo utala noa atu ai. O na tatou loa leo le upo le atua e pei, o na awina mai ai. Hallelujah. Iala ese ele atua. Le winga o le pepe la whanau mai. Ua liutino tangata le upua le atua sa moa lo uatunu ula uo, lo uso, au auna le atua oi lama so se tasi. Ia leli, o tatou whaasoa. Tuutuulima le afi, ele o se poto o se tangata. Ele o se ata mai, ai whamai tala kolonito, mua kolonito, mata upue lua whai upue ono. A oi matou. Matou te tautatala I le poto I e ua uma o na o oina. Na tautala paulo langa sa ili mai a eleni e whamea elengi nga o la koua. Nga o la koua, sa ili mai eleni I le poto. Sa ili mai fo I uta ia isa whailonga. Whamea ia eleni. La fea ku spasio ka. E mga o a eleni le certificate, diploma, na o ilo master, e mana o ilo PA, e mana o lau WVV, po le a TTF, po le a po TTC, o le a rei kua inga whailonga ia wai le lalo langi, e mga o a elengi fia ba ai se whailonga ia te oi. Ai ayuta ia, miracles, e mo mia e yuta ia wa tu mai se. Hallelujah. Tarau pa mai Yesu,
O fele whailonga ko ke manga o ke whailoa koe a ke oku. Hallelujah, fam oso mai au so oso mai tangata su e matangata sa ili leanga. Hallelujah. Ola sai fai mai se whailonga mai Yesu ele whailonga na o yona lane na a e loa yona lena ia ngā. Ola tala ia yona na o tito tono al manabole ia ai koe lua yuka i owo ola. Amene e ai loa ele ia kanga kaile koe loa ai au follow ele ia ai koe whaolangi oi ile o ngā saminti ai ai ele ia yona. Tu mai wapoto ele o iloa tangata o loutu e whanau mai ke ala mai wai poko. O loutu e whanau mai. O loutu e tū mai na ye uoti. Hallelujah ma le whailoa mai o louta ngata. Hallelujah wa e ta lia le whaolo tangaleli. Ke ku mai wai poko. Tuutuulima le hawhili nei tai au. Le polkalame mo oe, le polkalame mo hau. Liu tino tangata le upo le atua. Lale taatia i lunga o vau. Ole a ole fina ngalo o le atua. Ia esi la fia ma o ilo wa. Ele fia ka ua o se kama se ase la pis. Ele fia ka ua wa ma wolo po umatu ase kama ki sa mo se la pis o ka kwal. Fia anga mo mai le la pis fai kala ka maka. Itala tato te masana fai. Pe alu se kusanga pepe lunga ka ubela fa pulo pe kanga sol fangua. Hallelujah le fu tau fia ile ai te ua mau atu o se pepe o kangi ngā pesa maski ki ku nunga na kau vela le si ai. Ai ke ua ola matu. E wha ingoa le pepe o tau vela. Hallelujah. E wha ingoa le pepe o tau. E wha ingoa le pepe o tau vela. Ioi, tele tangata ngau a inga e whik. Misa ai. E wha ingoa le pepe o whitoa. Inga pe. Le pepe lo te mana o le pepe o Yesu Keriso. Ele si upose. Le matautia ma le mamalu o le atua. Na paul mele ua misa ai tangata. Ua whewata i ai tangata. Mai Yesu au te le sau a mai file mu. Na au sau e au mai le taua. Na au sau mai le misa. Te le sau mai ni file mu. Aisa le anga ole. Whewata i ma me whapea eilo ai tangata monu. Hallelujah. Ale aingi misa le aingi whewaa i a oko. Kau ke le iloa kanga mea mongi ma le whamaongi. Ale fa mai Yesu te no sa mai misa. No sa mai taua o ke sa mai file mu. Amen. Amen. E maua mai lai le tangata monia wa foi esa ili ile loto maulalo ile. Wa me foi mai tangata maulalo. Wa me foi mai tangata o ono. O to o tinga ina ma. O ponga mafatia o mai ya ja. Oa ue malo loa i ozo le tino le mafo fau malenga. Hallelujah. Praise God. O ia o le pepe o le kirisi masi. Hallelujah. Na fatali ai. Wa tato fa manatuina lua afe mono tupu tausanga ua mabae. Yo o mai ile nei tai au o lo tu maule malo si anga. Hallelujah. O lo tu maule malo si anga o le aso. O le pepe o le kirisi masi whanau fōwina. O le toi whanau fōwina o tātou tangata. Whanau le bai malea. Praise God. Le pepe na whanau mai na whai upu i ai tangata. Hallelujah. Na saili tangata e whasioti. Ai na whasao ina i le a ao malosi. I le a ao whaloloa. I le a ao e toa tasi o le atua. Ni ia le li il nei vaenga o le. O le tai au. Praise God. Wali utino tangata le upu o le atua. Le mana onga leo le atua. Wali utino tangata. Ia whaingo fia na e malama. Ia whaingo fia na uiloa. Na whaatino e le tino. A o iai ke riso e le tino. E ma whaifo i tātou whaatino i. Maila mailo na tama mea mea. Maila mailo na iti. E te whanau loa whaalea nganga. Toe whanau i le mai malea nganga. Ole atal na al whanau mai o Keriso. Hallelujah. Praise God. Whanau mai le tino. Ina e iloa o le pepe o le kirisi masi. O le na whanau mai le tino. Fa mai a whapea mai stangata ele i whanau mai le tino Keriso. Se kangaka ngae ele o malamalama. Ai a e whapea ane na whanau mai Keriso i le whalepo. Hallelujah.
O ia na whanau mai le whalipo. Mina o mai tangata i lea tafa ma le itu lātou te saili. Ai lātou maua keriso. Praise God. Whanau le whalipo. Vi ia lea tu. Wali utino tangata le upo lea tu. Le upo lea o keriso lea satala noa mai le amatanga. Hallelujah. Sai le amatanga le loko. Sai le atua le loko. O ia foi. O le loko o le o ia foi o le atua. Vi ia le Samoa. Ao tato ia i tato baba. Ia ei loa. Oe. Hallelujah. Wali utino tangata le upo lea tu. Ina ia whaingo fio na langona ya ufaifi au. Langona e oe le uso. Langona e tangata uma. Hallelujah. O le tangata e pei o i tato wana wha feiloa ia mana onga. Hallelujah. Ina ua fio i le lang. Wa wina mai ele atua le nganga pa ia ilunga o lo nalo i pe la isa ia. Wa ilunga ia te ule nganga o le ali. Wana fai ai mea uma e tusa o lona soifua atoa. Hallelujah se ia o atu. Ilunga o le sa tauro i le tunga mauma le toe tumai. La le ua fio atu i le lang. O ia o le pepe li utino tangata. O le ata uma le ua whaalia e ke riso mo i tatou. O le loukou o le ale atua, o le upu ale atua. O liu tino tangata le upu ale atua. Ina ia whaingo fie o na maua oe maua o se malamalama. Hallelujah. Whaingo fie o ta malamalama. Wafua ina mai ate i tatou le pule malemana. Hallelujah. I le tangata e toe whanau fōwina ke riso i lona loto. Ma fia i li matalia ke riso e whaimali i ma whaola i lona ola. Ia whamanu ia le atua le nei tai au. Anga le ia tu le atua mo oe mo a uma i tatou umala. Hallelujah. Afo fuanga o tatou sawa le atu mo le whamna tuina o le pepe le Christmas. Anga le atua. Ia le oa ma le tamau a inga ia te oi teimio. Ia whamanu ia tele le atua i le neiba enga o le asoa o tatou e. Ia batu fo i maalofa anga o le tatou. I le nei aso ia te ilatou umo whenga i matuti o le whaiva. Ngā ruenga tau whaai ui. Ia leli. Yo te poko nel vai aso praise God ia nai fai unga la iti fo ile vai aso fo ia o tato sabali ia malo ngalu malo foi o fai o tau tu i tono le ainga i tono siau fa na i tono malo aba ia tu ia tata o nai fa na le anga mai fai ungo ni tau sa ni ia leli praise God tato sapa i tali o le tali na o malu nga lele o le tali le nao lo tautinga, o le tali nao lo ngasea, hallelujah, awas na ia tatou whanau, e ngata i leo le ngaruenga le atua e pei o la bala au ia i tatu. Whamnuia le atua ia te oelo uso lo utua fine le nei vaenga, hallelujah, o tae le ngata i lea tatou o e lava so stasio whalonga o lava i au auna le atua ia whamalo whai o le whai. Suafa manu malo Yesu Keriso lo tatou wali ima lo tatou whaola. Hallelujah. Amen, amen, amen.